Po pierwsze, jeśli idziesz na bankiet, musisz sobie kupić garnitur. Po drugie, nie możesz bawić się z pieskiem. Po trzecie, musisz dobrze się zachowywać. Nie możesz odzywać się nieproszony. No, żółty. Żółty? Czekoladowe M&M's. Po pierwsze, jeśli idziesz na bankiet, musisz sobie kupić garnitur. Po drugie, nie możesz bawić się z pieskiem. Po trzecie, musisz dobrze się zachowywać. Nie możesz odzywać się nieproszony. No, żółty. Żółty? Czekoladowe M&M's. Lecą w kulki. Po pierwsze, jeśli idziesz na bankiet, musisz sobie kupić garnitur. Po drugie, nie możesz bawić się z pieskiem. Po trzecie, musisz dobrze się zachowywać. Nie możesz odzywać się nieproszony. No, żółty. Żółty? Czekoladowe M&M's. Lecą w kulki. Po pierwsze, jeśli idziesz na bankiet, musisz sobie kupić garnitur. Po drugie, nie możesz bawić się z pieskiem. Po trzecie, musisz dobrze się zachowywać. Nie możesz odzywać się nieproszony. No, żółty.